Es la imagen de un predicador, justamente el misionero es eso, un predicador que le habla a nadie, porque ya no tiene nadie a quien le escuche. Voy a leer algunas partecitas, sobre todo donde destaca un poco su vida, ¿no? Ya lo vamos a encontrar. Me traje el libro, esta es una edición de la editorial Losada, de páginas, obras completas del Almafuerte, que tiene además de las poesías, discursos del Almafuerte y también estas famosas evangélicas que eran sentencias breves o algunas un poco más extensas. Acá lo encontramos. Fíjense acá como Almafuerte expresa su vida misma. Soy el que puso paz en la discordia, paz en el hambre, alivio en las prisiones, y en la obsesión tenaz, más que razones, puso sin razonar misericordia. Yo derramé con delicadas artes sobre cada reptil una caricia. No creí necesaria la justicia cuando reina el dolor por todas partes. Con sublime, suprema democracia, cualquier hombre fue hombre en mi presencia. No dividí jamás en mi conciencia cuando un escriba infame la desgracia. Yo miré con espanto al miserable, con el espanto del Caín primero, cual si yo, pobre sombra todo entero, fuese de su miseria responsable. Yo entendí que los éxitos ultrajan la justicia del Señor y de sus dones, pues por un triunfador hay 1.000 millones que más abajo de sí mismo bajan. Yo repudié al feliz, al potentado, al honesto, al armónico y al fuerte, porque pensé que les tocó la suerte como a cualquier taur afortunado. Yo tuve la tendencia, la costumbre, de poner mi saliva en las montañas, pero les di sin pena mis entrañas cada vez que dejaron de ser cumbre. Yo veneré genial de servilismo en aquel que por fin cayó del todo, la cruz irredimible de su lodo, la noche inalumbrable de su abismo. Yo renuncié a las glorias mundanales por el largo desierto solitario para sembrar también abecedario donde mismo se siembran los trigales. Yo tuve mi covacha siempre abierta para cualquier afán, falaz o cierto, y tan franco, tan libre, tan abierto, mi hermoso corazón como mi puerta. Yo derivé de hambre sendos días y no dormí de frío sendas noches, para salvar a Dios de los reproches de su hambre humana y de sus noches frías. Yo recibí el sarcasmo pestilente que de los senos presidiarios corre, como el santo de piedra de una torre, las caricias del sol sobre su frente. Y a pesar de ser bálsamo y ser puerto, de ser lumbre, ser manta y ser comida, a mí nadie me amó sobre la vida, a mí nadie me honrará después de muerto. Bueno, justamente un poco estamos en eso, ¿no? Tratar de honrar al más fuerte, que justamente, fíjense, esta visión que tenía de sí mismo tan de baja autoestima, podríamos decir, ¿no? Tan dolido, enfermo, pobre. Acá algunos parrafitos más. Quise imperar sobre la red vencida, poniéndole mi gloria por escudo, y aquí yazgo, famélico, desnudo, promiscuando su cueva y su comida. Pretendí ser el único, el más solo, el que no se apoyase en vida alguna, y estoy como un expósito sin cuna, bajo la noche frígida del polo. Soñé portar por fin no sé qué obra, con mi sola gentil conducta extraña, y este mundo burgués que no se engaña, me pisa sin mirar como a su sombra. Por eso masco la áspera corteza de mi propio desprecio indefinible, con la vil sensación de lo imposible clavada como un clavo en la cabeza.